singer. Karbi khei do-an, ning isi pen chesong nang. Nelitum KSA, lo charli asong. Alun sepo atum ke alanglitum henlo. Nelitum amatsi chidun lo, alun kelun atum amatsi. A singer lo nelitum henlo. Tek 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 ne bor-i dun lo. Sitame nelitum ta laso alun kabonai ajoine ke lahelo. Kachesong pangtang nangji. Kachesong pangtang nang lapen ke kachesong pangtang nang along plang nanglitum vek nangji. Lasi nelitum pusitame nang pini nangchidun lo. Lasi apor do pote nelitum moda masa alun mata lun nangji. Kardom, kardom Karbi Anglong. Lasi non abang ke nelitum Phelangpi mate Kheroni ahavar vangbom. Lasi kopi aphansi nelitum kevang ma pulote lake ilitum akhei along akemang mate one step chun-etlo pu pen kechun chelang ajoine non Kheroni ahavar mate Kheroni pathu aklam mate Phelangpi pathu aklam along pini ilitum Karbi Amei padoji. Karbi Amei kopilo pulote lake ilitum kachesong. Di kachesong aphuthak PGR VGR alamthe kechunche det. Ilitum akemang kechunche det aphuthak. Lasi pini ke kachingvai kachingsai doji. Lasi pu lunsepo atum samne. Lasi nelitum pusitame nanglitum Karbi arat do-an abang chiniri thuli tholo. Nanglitum ta anuttin abang anuttin ta arpu do laso PGR VGR mate itum Karbi ilitum alongle phelang nangkechelong. Ilitum jongsi non le thurunde pote mo aphi ke ilitum ke derpik pojir pojir pi atum. Lasi anuttin ta adaito do KSA pote anuttin si kacharlilo, KSA det pusitame Karbi pote vang nangpo arni lo pini ke de, kardom de ho. Rat do-an aphan Karbi arat kardom. Ning isivet pen chesong lonang. Pini ke kadokave chingrumpet pen nelitum akachesong abang pachun vek nangpo. Lasi non nelitum sitame vang-ikbomlo yo. Mo hadak kadokave chetong nang. KSA long live! Long live, long live! KSA long live! Long live, long live! Karbi kachesong pangtang nang ma? Pangtang nang, pangtang nang. Pachun vek nang ma? Pachun nang, pachun nang. Pachun vek si pachun vek nang de. Dam lonang. Share del lo. Alama. Laso video. Lasi kadokave ilitum Karbi Anglong arat atum an pusitame vang-iknon. Athe ilitum pini labangso Karbi Amei mate itum PGR VGR land along eviction ji pu aphuthak eviction sedet. Lasi kachingvai padoponji pu. Lasi labangso kachingvai along abang ke ilitum peacefully pensi ilitum chingki chethan pon nangji, ilitum kachetheng kachechokji abang ke ilitum matha the nangji. Ako jongsi aron atang pen nangklem pipedet pu abang lake ilitum isi kaprek a-step si dengpon thu nangpo. Lasi non abang ke neli sitame Phelangpi ahavar vangbomlo. Lasi la pini mei kepadoji pu along neli sitame nangpalidunji aphansi chesik-et chedang-et pen non ke hem konglong arlo si dolo yo. Hem konglong arlo si dolo. Lasi nangpali po de don marli atum kadokave sitame ning hong-ik ding non neli ta vangbomlo. Lapen nelitum KSA lo charli asong Karbi Nokbe Chesong Atirim pu kelun. Atiri, atiri. Oh, atiri pu kelun alunsepo atum sitame la neli along si dolo pu. Kardom si pilo de ho. Neli men Sonaram Bey lo. Alangli bai Humson Kro lo. Nelitum banghini si laso alun kelun-iklo. Lasi alun jume juno bai chinidetlo sitame nelitum ta mintune pen sitame nelitum ta khei sentiment kedotang atum. Amatsi nelitum abang ke organization ta dodun KSA lo. Lasi ta alun abang si KSA Nokbe Chesong Atiri pu alun abang nelitum bonda pon-iklo. Lasi nanglitum pusitame laso alun arju-ikra nanglitum kachesong along tin pusitame laso alun pensi armung piponpo pusi nelitum ta ning chingkela anuttin Karbi lo charli asong aphan sitame kardom. Lasi non pu alangli pusitame, alangli lamthe pen kopisi ningjeji pini kepalidunji lapen nanglitum kopi ajoine si la KSA alun kelunlo. Oh. 5 kilo dorang mati ko. Nelitum labangso KSA alun kebonda pon abang ke lalo. Ilitum ke kachesong ke ning isipet pensi chesong nangji. Komane lapu methang jongjong ale lapu aphan kalidet nangji. Lasi ilitum ke Karbi ende Karbi. Labangso pen kamatha damsi nelitum labangso alun sitame nelitum bonda ponlo. Lasi nanglitum kadokave sitame labangso alun pen ajok Kachesong abang ke ining kaita me aphrangsi akengkam abang chejor nangji. Kachesong akengkam iphi chejor nangne. Aphrangsi chejor nangji. Pu labangso kamatha pensi nelitum bonda ponlo. Mo hadak chetong-ik nang kadokave ta. Oh, tangte chetong nang ilitum kadokave sami. Lasi live abang ke pan sing tolikoklo itum, hadak Phelangpi havar along le ilitum chetong nang. Kardom.